du ya, una nɔ fɔgɛt fɔ share di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ share di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi ya YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Du ya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin Wi Yard YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, "You will receive all notification." Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛm. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen, usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se "Add comment". Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 by October dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Fambul dɛm, una kushɛ, una adu. Wi Yard dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit ya Salon. Na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛm. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. Wo, Wi Yard. Ɛn if wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yard go bifo. If wi hɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yard go bifo. Fambul, kushɛ ɛn kabɔ. Aw de go de go? A no se yu de sɔprayz way wi kam dis ali ali. Wɛl, a jɔs kam fɔ kam kongosa lili bit ɛn go, dɛn wi go gɛt fɔ kam bak di yujual tɛm. Wɛl, as we fɔ mek yu ɔndastand ɔ no wetin de apin insay di kɔntri rayt rayt naw, i bi, i bi, i de bi ɛvride, ɛn ɛvride sɔprayzin tin dɛn de apin. As wi de tɔk so rayt rayt naw, ɛn lɛs dan 2 awas ago, Sylvia Blyden dɔn fayl lɔsut agens, yu no, di European Union chief observer, di dɛpyuti ɛn ɔda pleya dɛm insay di European Union observation mission we kam du di ilɛkshɔn ɔbsaveshɔn insay Salon. Ɛn as dɛn pul di ditel ripɔt, wɛl, akɔdin to Sylvia Blyden, i se dɛn mek rɛfrɛns to am. Way dɛn fɔ mek rɛfrɛns to am we in nɔto pat ɔf di wan dɛn we kɔntɛst di ilɛkshɔn insay di ripɔt? Wɛl, wi de kam luk at ɔl ɔf dɛn tin ya so. Mi nem na Sengbe Pierre, di freedom fighter. Duya, duya, duya. Lɛ a ɛnkɔrej yu. Duya egen, duya, duya, duya. As yu de kam, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program, ya? Ɛn as wɛl, yu we nɔ sɔbskrayb yet, duya, nɔ fɔgɛt to jɔs tray fɔ it di sɔbskrayb bɔtin. Na wan gren tɛm nɔmɔ fɔ di rɛst ɔf yu layf, na yu de du da wan de, ya? Ɛn dɛn yu tɔn ɔn di notifikeshɔn bɛl fɔ ɛp wi lɛ wi rich di 100,000, sɔri, we na wi tagɛt fɔ dis mɔnt. Mɛmba o, wi gɛt fyu mɔ dez fɔ go ɛn wi fɔ rich 100,000. So yu gɛt fɔ ɛp wi. As wi de tɔk so naw, wi gɛt 92,412, oke, we a stat so. So wi want fɔ si aw bɛst yu kin ɛp wi fɔ lɛ wi akchuali go ɔn wit wetin wi want. Dat is to se, if wi gɛt dis nɔmba, wi go gɛt dis silva mɛdal frɔm YouTube bikɔs wi dɔn de du ɛkstrimli wɛl. Ɛn dɛn rɛkɔgnayz wi wok. Unasɛf rɛkɔgnayz wi wok. Ɛn dɛn wi go bi di ambasadɔ fɔ brok di glas silin fɔ lɛ bɛtɛ go kam insay fɔ ɔda blɔga dɛm we de du dɛn yon tin dɛm, oke, ɔ kɔntɛnt krieta dɛm. Oke, so tide na wan gren isyu nɔmɔ, ɛn as wi de diskɔs di isyu, wi go gɛt fɔ opin di layn fɔ yu. Lɛ wi yɛri wetin yu tink. Bɔt na 1 awa wi de du nɔmɔ fɔ dis. Wi rɛst ɛn dɛn wi kam bak at ɛgzaktli 9 p.m. Salon tɛm. Aw abawt dat? Kul, oke? Ɔrayt, so wi de stat di bɔl rolin naw, naw, naw. Ɛn wi de go insay dis patikyula wɔd we dɔn kɔmɔt na do. Wi de bigin wit di letɛst tin, ɛn dɛn wi go naw to wetin, yu no, dis, usay i ɔl started. So lɛ wi stat. Ɛn a de stat wit wetin Sylvia fɔs rayt. Na in na di fɔs tin we a go want fɔ lɛ wi luk at, wetin i rayt fɔs, we na 2 awas ago, na in i rayt dis patikyula tin ɔn in Facebook pej. Lɛ wi wach am. A op una go si am as a de go. Lɛ a tray fɔ zum am fɔ una. As a de go alɔng, a de zum am, ɔ a de krɔp am. So yu go ebul fɔ si ɛgzaktli wetin a de tray fɔ rid ya. Ɛgzaktli wetin a de tray fɔ rid, yusɛf sɛf go si am ɛn yu go rid alɔng wit mi. Aw abawt dat? Dat kul fɔ tide? Yɛs, oke. So a de go ɔn naw ɛn de stat. Dis na wetin i post na in Facebook pej 2 hours ago. Lisin, lɛ a rid am fɔ yu, ɛn dɛn wi go brok am dɔŋ fɔ lɛ ɛvribɔdi ɔndastand. I se, Sylvia Olayinka Blyden in Facebook page with blue tick, we min se na ɔtɛntik Facebook pej dis, ɛn na insɛf sɛf post am. I se, "I have filed a writ of summons at the High Court of Sierra Leone against Chief Observer Even Insir, Deputy Chief Observer Inter Lasse, Social Media Analyst Lucas Wilder, Domaraktki, Legal Analyst Sylvian Olivier, Oliar, and the European Union Election Observation Mission, EU EOM itself for their malicious defamatory publication against me." So besikali, wetin dis de tray fɔ se, i se in rayt na di kɔt, i de aks fɔ jɔstis. I go sɔmɔn dɛn pipul dɛn ya so bikɔs dɛn du insay di EU ripɔt wetin i rifa to as defamatory publication. That is to say, dɛn want fɔ ambɔg in karakta. Dɛn rayt bad tin dɛn abawt am we fɔ pwɛl in karakta, we waytman kin se, character assassination. So na dat de i go naw na kɔt. I kɔntinyu fɔ se, "The impugned EU EOM report clearly states that it does not represent the official views of the European Union, but are merely the views of the observer hired by EU to observe. So I don't expect Sierra Leone government or EU mission in Sierra Leone will use diplomatic immunity claims to impede my strides to get justice." So naw i se dis kes we a put so, akɔdin to di European Union, dɛn se dis ripɔt we dɛn pul so, nɔto di European Union in yon vyu, na di views ɔf di wan dɛn we rayt am, di ɔtɔ. Di views ɔf di wan dɛn we rayt am. So bikɔs ɔf dat, in de kɛr da wan de go na kɔt. Na in mek i kɔl di wan dɛn we de kɛr go na kɔt. Ɛn i nɔ de ɛkspɛkt se di gɔvmɛnt o, di European Mission na Salone o, fɔ yuz wetin dɛn kɔl immunity, dat kɔba blayn we fɔ mek lɔ nɔ mit dɛn atɔl. Dat diplomatik kɔba blayn we fɔ mek dɛn nɔ su dɛn na kɔt. I se i nɔ ɛkspɛkt dɛn fɔ yuz am bikɔs i no se wetin dɛn pipul ya rayt na dɛn yon views ɛn nɔto di diplomatik mission in view. Dat na wetin Sylvia se, ɛn i go sho wi usay dɛn kot am de dayrɛktli. Now, the legal papers that I filed today in Freetown are just the first of several legal steps that I plan to diligently take, including to file for a restoration of my rights to my reputation at the European Court of Human Rights in France. So i semwe so se, dis na jɔs wan o ɔf di plɛnti wan dɛn we a want fɔ tek. I se, as afta dis, ɔ as a dɔn rayt dis so naw, di nɛks plan, a de plan fɔ tek anɔda kɔt akshɔn. Yu no, na di European Court of Human Rights ɔ di European Human Rights Court. Yɛ, dat de naw na fɔ mek shɔ se dat mi karakta we dɛn want bata, we dɛn want damej, we dɛn want pwɛl mi nem insay dis kɔntri ya ɔ na di wɔl. Yu no, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn klin am bak, dɛn ristɔ da damej bak. Yu no, dat say we dɛn want bata pan mi, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn mek am bak fayn fayn wan. Yɛ, so, ɛn i de du dis na di European Human Rights Court we de insay France. I se, "A long press statement detailing legal and other issues will be issued during the week." So naw, i se dɛn go gɛt fɔ pul wan prɛs stetmɛnt we i go gɛt fɔ ɛksplen babala wan wetin ɛn wetin, yu no, i gɛt agens di European Union, ɔ fɔ ɛksplen bɛtɛ bɛtɛ wan dis shɔt tin we i dɔn put so. I se Dr. Olayinka Blyden, OOR, Freetown, Monday, October 16, we na tide. Oke, so lɛ wi luk at di pepa we i fayl. Lɛ wi luk at di pepa of in sɛf sɛf we i dɔn fayl naw. Lɛ a du am, lɛ a ɔganayz am egen fɔ una. Lɛ una ɔl si. Lɛ wi ɔl si. Bikɔs nɔto una nɔmɔ. Lɛ wi ɔl si. Lɛ a jɔs crop am fɔ una egen. So wi ɔl go si am fayn fayn wan. Yɛ. Oke. So, oke, dis na di pepa we i fayl. Dis na di pepa we i fayl. A tink se a nid fɔ du am mɔ, so wi go si ɛvritin we a de rid, bikɔs dis nɔto kayn ɔf zoom in. Yɛ. So lɛ a jɔs mek lɛ wi ɔl si am togɛda. So wi go de rid alɔng as a de go, bikɔs sɔm ɔf di Spanish, French, German ɛn Swedish nem dɛn, dɛn strɔng. Strɔng, bɔt a go manej. Yɛ, a go manej. Na so dɛnsɛf kin kɔl wi yon nem dɛn bad bad wan. So if a kɔl am bad, una nɔ blem mi, yɛ. Mi nɔto German, French ɔ Swedish pikin. Na Krio bɔbɔ. In fact, a Limba bɔbɔ for that matter. Oke, so wi de go. Ɛn a de sho yu dis naw. Dis na di lɛta we di kɔt, di samɔn pepa na in dis, we dɛn fayl ɔ we dɛn sav to, we Sylvia in lɔya dɛn, we di kɔt sav to di EU ɔbzava dɛn. Lɛ wi rid wetin de insay, di kwik kwik wan. Dɛn se, Sylvia, okay, in the High Court of Sierra Leone, General Civil Division. So dis na sivil mata, oke? CC 17/6/2020, yɛ? Dat na 2023, ɛn di nɔmba 23, oke? Between Dr. Sylvia Olayinka Blyden, we tap na nɔmba 24 Garrison Street, we na di plentif, we na in go le kɔmplen, na in dɔn fil se dɛn wan seize advantej pan am. Ɛn agens 1, 2, 3, 4 ɛn 5 difɛndant dɛn. So di ed ɔf di ɔbzaveshɔn mishɔn, we na Even, ɛn di ɔda wan we na Inter, di ɔda wan we na Lucas, di ɔda wan we na in nemsek, Sylvia, oke, dis na Sylvian. Sylvian ɛn di EU mishɔn sɛf sɛf, we na di European Union Observation Mission, yɛ, we dɛn de na Radisson Blu Hotel insay Freetown. So na ɔl ɔf dɛn wan de ya so i du. So lɛ wi wach wetin dɛn rayt na dis pepa ya. I se, by His Excellency the President of the Republic of Sierra Leone, Supreme Head of State, Grand Commander in Chief of the Armed Forces, Fountain Head of Unity, Honor, Freedom and Justice. Oke, so dis na jɔs pat ɔf di fɔmaliti sek. Yɛ. Lɛ wi go naw to wetin ɛgzaktli dis dɔkyumɛnt de se. I se to Even ɛn ɔl di ɔda wan dɛn we a bin dɔn nem nem, na di nem dɛn bak i put ya. I se wi, na di kɔt naw, na in de tɔk so. Lɛ a zum am smɔl bit so wi go si am egen lili bit ya. Oke, so dis na di kɔt. Wetin di kɔt rayt naw, na wi de kam rid so. Lɛ a si if wi de si am fayn fayn wan, ɛn wi nɔ mis ɛnitin, kɔrɛkt. Wi ɔl de si am naw klia. So dis na wetin dɛn se. I se, "We command," underline the word, "we command you that within 14 days after the service of this writ on you, exclusive of the day of such service, you do cause an appearance to be entered for you in the High Court of Sierra Leone in an action at the suit of Dr. Sylvia Olayinka Blyden." So dis na wetin i se. I se, ɔl ɔf una we na di tɔp pipul dɛn na di European Union Observation Mission we pul da ripɔt, we na Even, excuse me, excuse me. All right, very sorry, very sorry for that. That was emergency. Oke, so i se, dɛn pipul dɛn ya we i dɔn nem so, i de kɔmand, di lɔ de kɔmand una se insay 14 dez, una fɔ dɔn mek unasɛf Ɛn wi de pul dis de we wi rayt, wi put di savis, bɔt frɔm di tɛm we yu risiv am, 14 dez, una fɔ dɔn mek shɔ se una kam na di Court of Salone. Una fɔ mek unasɛf available na di Court of Salone. Ya? I se, and take notice, big in cap. Dis wan na emphasis. In other words, we i de tɔk se, ɛn a want fɔ lɛ una note, lɛ una notis, lɛ una tek note of this. Ya? I se that in default of your so doing, the plaintiff may proceed therein and judgment may be given in your absence. So i se, lisin, a dɔn tɛl una se in 14 dez una fɔ mek unasɛf available. Bɔt pliz, una note dis. If una nɔ apia na di kɔt within dis tɛm we wi gi, una no se di kɔt go mek jɔjmɛnt, ivin we una nɔ de. Ya, di kɔt go mek jɔjmɛnt on that particular matter. And witness the Honourable Mr. Justice Desmond Babatunde Edward, Chief Justice of the Republic of Sierra Leone. The day of. So, in other words, dis wan naw, i go ɔp, ɔp, ɛn dɛn se di witnɛs na di Chief Justice. Ya, yu no, we dɛn sayn am this day of our Lord 2023, dat tide, dat di 16th, ya. So, note back, dat is to dɛn sem we so dɛn ad mɔ tin. Dɛn se this writ is to be served within 12 calendar months from the date, I think, thereof, or if renewed, within 6 calendar months from the date of the renewal. A nɔ no wetin de insay de. The day appearance, either personally or by solicitor at the master's office. So basically, dɛn jɔs de gi dɛn mɔ additional tin dɛn. So dis na Sylvia in kes we i kɛr go na kɔt agens di European Union Observation Mission dɛn tɔp ɔbsava dɛn. So lɛ wi luk at wetin i se mek i nɔ kɛr go European Union na kɔt, bɔt i kɛr go dɛn ɔbsava dɛn. Dis na di dɔkyumɛnt we i fayl, we i sho wi, as we fɔ sho se i nɔ kɛr di European Union go na kɔt bikɔs ɔf dis, dis ɛn dis rizin. Dis na di excerpt, lɛk wetin i tray fɔ mek lɛ wi ɔl ɔndastand. I se European Union Election Observation Mission, Sierra Leone 2023. Final report, general election, dated 24th June 2023. Dis na wetin i se di European Union dɛn bin dɔn quote. In other words, the European Union bin dɔn mek a disclaimer na dis patikyula ripɔt. Luk wetin i se. I se the election observation mission are independent from the institution of the European Union. In other words, dis mishɔn we du di ɔbsaveshɔn so na indipɛndɛnt mishɔn. I totally difrɛn frɔm di, i na indipɛndɛnt, i de on in yon, nɔto pat ɔf di European Union, i de on in yon, oke? Dɛn se the views and opinion expressed in this report are those of the authors and do not necessarily reflect the official policy and position of the European Union. Oke? So dis na basically wetin dɛn put bifo insay di ripɔt ɔf di European Union ripɔt, bifo yu kam to the table of content. So a disclaimer de we dɛn ɔlrɛdi dɔn put. So wi want fɔ lɛ yu gɛt dis. Ɛn naw wi de go mɔ, wi de go mɔ bikɔs i nays ɛn i nɛsisari fɔ lɛ wi de gɛt mɔ ditels bɔt sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so. So stil a de insay dis patikyula tin. A de gi una ɔl di ditel, lɛ una prosɛs am na una ed, ɛn yu tɛl mi naw wetin yu tink bɔt dis patikyula lawsuit. Ya, bikɔs Sylvia se dɛn pipul ya wan kapsa in bongo. Dɛn wan dent in karakta, ɛn i nɔ go tek dat atɔl. I nɔ go tek dat. So lɛ wi go dɔŋ ɛn bigin wach. I fayn lɛ wi gɛt di bakgrɔn. I gɛt wan langa langa tin we i rayt. Lɛ wi go dɔŋ na in pej, rayt rayt dɔŋ na in pej, we i rayt 4 days ago. 4 days ago from the office of Sylvia Blyden, ya. Lɛ wi wach dis egen. Naw, i go nays fɔ lɛ wi ɔl jɔs gɛt di ditel ɔf ɔl wetin wi de diskɔs. Lɛ wi nɔ flot na di ia ɛn jɔs kam tɔk bikɔs wi want fɔ tɔk ɛn wi nɔ ɔndastand ɛgzaktli wetin de go ɔn. So yu go fayn lɛ wi gɛt ditels ɔf ɔl ɔf wetin wi de tray fɔ put togɛda. Ya? Oke, so lɛ wi go bak na in pej ɛn wach dis patikyula tin. A tɛl una se a nɔ kin te, a dɔn tek 30 minit pan dis patikyula tin, so 24 minit. So as a mek una wi ɔl diskɔs togɛda, so a de go bak ɛn dɛn wi go gɛt fɔ kam bak fɔ kam kɔntinyu wit wi ɔda program dɛn as di dialɔg dɔn bigin tide. Bɔt a lɔt ɔf tin dɛn de we wi want fɔ tɔk abawt. Wi si usay Samura Kamara prɛzɛnt. Wi si usay na di chif minista na in prɛzɛnt. Maada Bio nɔ mek insɛf available as i bin de dis sem de we i no se dis tin de go ɔn. Na ɔn dis sem de i arenj fɔ dis food ɔ Feed Salone projɛkt. So i nɔ mek insɛf available atɔl. So, bɔt wi de kam to da wan de as tide dis nɛt, wi de ɛkspɛkt fɔ gɛt tu pipul dɛn we de kam jɔyn wi fɔ lɛ wi diskɔs dis ishu. Ɛn dɛn pipul ya so na Saiku John Barry ɛn Alpha Kamara egen, we go kam de wit wi insay di program fɔ lɛ wi diskɔs ɔl ɔf di ishu dɛn we go nɛsɛsari fɔ lɛ wi put togɛda, oke? So naw lɛ wi rid dis smɔl wan nɔmɔ. Lɛ wi jɔs rid smɔl frɔm wetin Sylvia se, ɛn afta dat a de kam go to una. I se, press statement 4 days ago. Unprovoked, pejorative references against Dr. Sylvia Olayinka Blyden, OOR, sorry, by 2023 European Union Election Observation Mission to Sierra Leone. Thursday, October 12, 2023. I se European Union, we na di EU 2023 Election Observation Report, has bizarre content. A min to se, i gɛt wan kayn tin we i nɔ luk ɔndastand, i luk awful, i at fɔ diskrayb. Yeah. I se the European Union has claimed to seek for a peaceful APC SLPP coexistence, have sought to criminalize a beautiful relationship between APC Dr. Olayinka Blyden, OOR, and SLPP's HE First Lady Fatima Maada Bio. They did that in the European Union 2023 Election Observers Report released on Tuesday, 10th October. So, in other words, i de tray fɔ se, una de tray fɔ se, lɛ wi gɛt coexistence, but at the same time, una de tray fɔ put sɔm kayn tin bitwin di Sylvia Blyden ɛn di APC, Sylvia Blyden ɛn di First Lady. Yeah. Yu si, so dis, lɛ wi kɔntinyu wit dis sɛkɔn paragraf kwikli, ɛn dɛn a de kam sho una usay dɛn mek rɛfrɛns to am, as i ɔlrɛdi rɛfrɛns dat insay dis patikyula post. I se, it is noted that the European-led observer is female European Member of Parliament, Honorable Madam Eva Hindse. Many believe that EU's Hindse should have lifted Sylvia and Fatima's relationship sky high as a beacon of hope for what APC and SLPP can aspire to coexist to become. So, i de tray fɔ se, i se wet o. I se dis, di wan we lid di European mission, observation mission insay dis ilɛkshɔn, i se na uman. Yeah, i se, Honorable Madam Eva Hindse, i se na uman. I se, ɛn i biliv se dis patikyula pɔsin fɔ dɔn es Sylvia ɛn Fatima dɛn rileshɔnship ay, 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 ay ɔp. Bikɔs dat na dɛn tu pipul ya so na beacon of hope. Dat min se na tin dɛn dis we de gi wi op, yeah, bitwin fɔ wetin, yu no, APC ɛn SLPP, yu no, de tray naw fɔ mek dɛn ebul fɔ gɛt we na fɔ lɛ dɛn liv togɛda. I se Fatima as di SLPP, Sylvia of APC, dɛn fɔ dɔn lift am ɔp insay dis ripɔt fɔ ple wit dɛn gud gud wan ɛn se dɛn pipul ya na di gud ɛgzampul dɛn dis we ɛvribɔdi fɔ emulate. I se, bɔt nɔto lɛk dat. Lɛ a kɔntinyu fɔ rid. I se, instead, a woman like Eva Hindse, without a scrap of evidence to support her claims and without prior engagement to solicit the side of Dr. Sylvia Olayinka Blyden, OOR, has profusely demeaned APC strong woman, Sylvia Olayinka Blyden, for merely being in a sisterhood relationship with SLPP strong woman, First Lady Fatima Maada Bio. So i se, wet o. I se instead of i es wi ɔp, i se i nɔ du am o. I se instead, dis uman ya so, ivin we i nɔ gɛt no ɛvidɛns, nɔto ivin scrap, ɔ i nɔ gɛt no ɛvidɛns atɔl fɔ sɔpɔt dɛn klem we dɛn put insay di ripɔt, yeah, ɔ dɛn nɔ ivin tray fɔ kam ɛn tɔk to, fɔ gɛt di say ɔf Sylvia Blyden, yeah, OOR. I se instead, I tray fɔ ridyus dis strɔng APC uman. I tray fɔ ridyus Sylvia Blyden and merely bin fɔ we i disayd fɔ gɛt dis kayn ɔf sistaud rileshɔnship, we i disayd fɔ gɛt dis kayn ɔf gud sista rileshɔnship wit di SLPP strɔng uman, we na First Lady Fatima Maada Bio. I se, bikɔs ɔf dis, dis uman want fɔ ridyus wi to nɔnsɛns. Lɛ a kɔntinyu fɔ rid, plis. I se there is widespread, strong suspicion that Honorable Even Inser has been used cheaply by hidden hands with no consideration for the reputation of Even Inser as a honorable member of the European Parliament. I se, bɔt wet o. I se, akɔdin to, yu no, dis kayn ɔf strɔng, yu no, we de go ɔl arawnd, dis kayn shun shun we de go arawnd, sɔspishɔn, yu no, i se pipul dɛn de sɔspɛkt se dis uman ya so, dɛn dɔn yuz am, ɛn dɛn yuz am in di most chip we. Yɛ, as sɔmbɔdi de ayd biɛn ɛn de yuz dis uman fɔ mek i damej in yon sɛf rɛpyuteshɔn. Ɛn i nɔ ivin de kɔnsida se in na mɛmba ɔf palimɛnt na di European Parliament. I se those hidden hands have treated Inser like one will treat a latrine bucket or a garden hoe, because such cheap instruments don't deserve for their handlers to protect their reputation for them. I se so, wetin mi dɔn si naw, i luk lɛk se di wan dɛnsɛf we de biɛn, we na di hidden hand, dɛn dɔn trit dis uman lɛk wan, yu no, dɛn wetin bɔkit dɛn, dɛn latrin bɔkit dɛn, yu no wetin a min? A nɔ want fɔ yuz di K wɔd, K wɔd, yu no wetin a min? Lɛk dɛn wan dɛn, sɔntɛm dɛn de, sɔm pipul dɛn de na da kayn bɔkit de, ɔ da bɔkit we dɛn kin yuz fɔ bed, dɛn nɛt, dɛn, so we dɛn kin du am na nɛt. I se dɛn dɔn trit am da kayn we de, ɔ dɛn dɔn trit am lɛk wan kayn gadin o, dɛn o we dɛn jɔs de dig dig ɔltɛm. Dɛn, bikɔs di wan dɛn we de biɛn, dɛn de tray fɔ protɛkt dɛn yon sɛf sɛf imej. Bɔt yu naw de mek lɛ yu kam ɛn ɛkspoz yusɛf. Yɛ. I se she has been used and will now face the music alone while her handlers are in the shadow. I se dɛn dɔn yuz yu, ɛn naw, na yu go fes, na yu wan gren go tinap naw na di stej, yu dans yu myuzik. Dɛn di wan dɛn ɔl we bin de ayd, yu no, dɛn de naw biɛn dɛn shado. Dɛn de go ɔn wit wetin dɛn nid fɔ go ɔn. Oke, so dis na wetin Sylvia de rayt. So a mebi go tek tu ɔf, lɛ a jɔs si ɔmɔs i dɔn lɛf. I bɔku, i lɔng. So a go jɔs tek tu, aw yu kɔl am, tu paragraf, ɛn dɛn a sho yu anɔda tin kwikli bifo wi muv ɔn. Oke, a jɔs tek tu paragraf bikɔs a nid fɔ, aw dɛn kɔl am, a nid fɔ akchuali kam ɛn du sɔntin. Yɛ. Ɔ mebi bikɔs i jɔs de tray fɔ tɔk bɔt di uman pasɔnali, yu no. So wetin a go du naw, a go go naw ɛn si wetin i gɛt insay ya, we na di rɛfrɛns pɔynt dɛn we i mek as wɛl. I go nays fɔ lɛ wi gɛt dɛn pɔynt dɛn de bifo ɛva a alaw yu fɔ kam ɛn tɛl wi wetin yu tink bɔt ɔl ɔf dis akshɔn rayt naw we de ple ɛn ɔnple insay dis, ɔ dis myuzik we Sylvia dɔn ple so fɔ lɛ di European Union ɔbzava, ed, di lid ɔbzava dans, yu no, as i se. So mebi a kin go bak to in pej ɛn sho yu, yu no, wetin i besikali dɔn rɛfrɛns to, yɛ? So lɛ wi wach dis tin. I se, European Union observer. Oke, dis na amount spent. Oke, a tink dis, lɛ wi si sɔntin. A tink wi nid fɔ si sɔntin, yɛ? Paid for content advertising. Chart 16, Facebook paid ad spending. Amount spent, oke, mebi a go nid fɔ rid fɔs. Only 32 political advertisements were bought during campaign period by the Political Action. Oke, dis wan nɔto wetin. Lɛ a go naw to dis wan bikɔs i besikali tɔk bɔt Sylvia Blyden, Fatima Bio, ɛn Yvonne Aki-Sawyerr. Yɛ, we i de tɔk bɔt di amount ɔf pe we dɛn pe fɔ advat. Yɛ, number of ads, 28, 2, 2, and approximate spending in dollar, 504, na in Sylvia spɛn fɔ promot in advat dɛn na in pej. Oke, so lɛ wi go to dis wan. Dis wan na di EU ripɔt we tɔk bɔt Sylvia. Lɛ wi luk at wetin na dis tin we EU ripɔt mek rɛfrɛns to. Wetin i tɔk? Bɔt Sylvia, we mek Sylvia dɔn kɔmɔt so, i dɔn disayd fɔ kam dis ad. I se, EU observers report, yeah? Dis na excerpt we i tek frɔm pej 74 of the EU report. I se, a de rid ɛvritin. As for the party affiliation, it was not easy to establish, for example. So dis na EU dɛn rayt ɔp we basically de tɔk se, fɔ di wan dɛn we gɛt pati affiliation, dɛn nɔ ebul fɔ establish, yu no, fɔ ɛgzampul, dɛn mek ɛgzampul, na ɛgzampul nɔmɔ dɛn mek to Sylvia Blyden. Na in i se dɛn nɔ sɔpoz fɔ, bikɔs i nɔ kɔntɛst. So lisin wetin i se. I se APC, lɛ a si if una de si am in full, bikɔs a nɔ nid fɔ chit una atɔl. A nɔ nid fɔ chit una. Una nid fɔ si ɔl di wɔd dɛm. Mek i nɔ tan lɛk se na mi dɔn mek ɔp am jisnɔ. Oke. Go smɔl bit. Smɔl bit, smɔl bit. Oke. Wet, let's go. Oke. So naw, dis na wetin di ripɔt se. Yeah. I se, as for the party affiliation, it was not easy to establish. For example, APC party member Sylvia Olayinka Blyden, at the beginning of the campaign, showed growing friendship to First Lady SLPP and at the same time showed growing contempt for some of the members of her own party. So dis na di ɛgzampul we i mek. I se, running up to the election, yeah, di kayn affiliation we wi si, i se, i nɔ izi fɔ establish, bɔt fɔ ɛgzampul, sɔmtin lɛk dis. I se APC strɔng uman, i se APC pati mɛmba, we na Sylvia Olayinka Blyden. I se, towards di bigin, fɔ we as di kampen tɛm de kam nia so fɔ lɛ di kampen bigin, i se wi si dis kayn ɔf boom, explosion in terms of the relationship we, yu no, dis kayn frɛnship we kam bitwin First Lady, we na di SLPP pɔsin, ɛn at the same time, yeah, Sylvia, i gɛt sɔm kayn ɔf contempt, sɔm kayn ɔf tin dɛm we i bin gɛt agens sɔm ɔf in yon sɛf pati mɛmba dɛm. So in other words, dis ripɔt de tray fɔ se dis tin nɔ tu klia ɔf way i apin da we de. I se, bɔt wetin wi si, fɔ ɛgzampul, Sylvia Blyden of APC, yeah, at some point towards the campaign, wi si i jɔs kam wit dis kayn ɔf strɔng kampen, dis kayn ɔf strɔng padi biznɛs bitwin in ɛn First Lady. But at the same time, i gɛt sɔm kayn ɔf tin dɛm we i bin de kam ɔp agens in yon pati. Sɔm mɛmba dɛm na in pati, i de go agens dɛm, slap dɛm, du dɛm ɔl kayn tin. Yu no, a nɔ de tɔk bɔt physical slap, bɔt i basically gɛt sɔm we aw i bin de andul in yon mɛmba ɔf in pati kɔmpia to aw i bin de andul di SLPP First Lady. So na dis kayn ɛgzampul na in dɛn mek, and it is obvious. We all see that. Yu no, i bin de lɛk ɛvriwia, de dans, du tin dɛm wit di Fatima Bio. Whereas at the same time, in audios and other tin dɛm, de sɛn wɔd dɛm pan in yon mɛmba dɛm, pan sɔm mɛmba dɛm insay in pati, de criticize dɛm ɛn ɔda tin dɛm. So dis na basically wetin dɛn reference, ɛn na dis tin na in dɔn kɛr dɛn go na kɔt. Na in mek Sylvia se dɛn dɔn pwɛl in karakta. So a de wɔnda naw, wetin na di karakta we dɛn pwɛl, because this is about the reality. Of course, if na dis na di ripɔt, na dis rɛfrɛns dɛn mek. Dɛn se yu na padi wit Sylvia. Na tru ɔ nɔto tru? Yɛs. Na tru, mi ɛn Fatima na padi. Oke, at the same time, during the election time, yu bin de criticize ɔ de se certain tin dɛm agens sɔm mɛmba dɛm na di pati. Na tru ɔ nɔto tru? Na tru. Oke, wɛl, I don't know. Bɔt stil, stil, a nɔ no if Sylvia, mebi i want fɔ se nɔto so. Bikɔs we dɛn de dent yu karakta, dɛn de dent yu karakta fɔ tin we yu nɔ du. Fɔ ɛgzampul, if sɔmbɔdi grap naw ɛn se, Sembe Pierre dɔn du dis tin, ɔ Sembe Pierre, i gɛt intavyu wit Sano dis mɔnin. Sano tɛl am se in na wetin, comedian, ɛn dɛn i se Sano tɛl am se na wetin? Yɛs, yu na joka, ɛn dɛn Sembe Pierre nɔ ansa am bak. I jɔs tɛl am se, a kip mi kam ɛn nɔ fɔ go bak at yu. Yɛ. Na tru ɔ nɔto tru? If at ɔl Sano se mi na, ɔ fɔ ɛgzampul, a kam na sidɔm na se, Sano na in kɔl mi na se mi na joka. Dɛn Sano se, "O, yu dɔn pwɛl mi karakta." Dɛn dɛn aks yu, "You say that word, yu se dis man na joka ɔ nɔt?" Yu se, "Yɛs, na joka." Oke, so way? So, bɔt a nɔ no, di we aw wi de luk am naw ɛn di we aw kɔt de luk am na tu difrɛn tin. Lɛ a luk am. A similar story could be observed in affiliation of the traditional media who tended to switch alignment from one party to another during the campaign period. The only traditional medium that was clearly aligned with the ruling SLPP was the public broadcaster SLBC. So basically, dis na jɔs ɔda tin dɛn we na rɛfrɛns dɛn de mek. Yɛ, di ripɔt bin basically de mek references to difrɛn tin dɛn. So Sylvia se, way dɛn fɔ mek rɛfrɛns to am? I nɔ tek pat pan di ilɛkshɔn. I nɔ kɔntɛst pan ilɛkshɔn. Way dɛn fɔ mek rɛfrɛns to am? I nɔto mɛmba, pat ɔf di wan dɛn we kɔntɛst. Bɔt yu na pɔblik pɔsin ɛn yu na politician as well. Yu na jɔnalist as well. Yu na dɔkta as well. Ɛn yu na pɔblik figɔ. So di we yu biev, di we yu du tins ɛn ɔl ɔf dɛn tins, ɛn dɛn mek rɛfrɛns to am, yu se dɛn tint yu karakta, dɛn damej yu. Wɛl, dis na di kes we de na di grɔn o. Wi nɔ no nɔmɔ naw aw di kɔt go gɛt fɔ tek dis at the end of the day. Ɛn mebi wi nɔ no we aw ɔda pipul dɛn go gɛt fɔ andul dis patikyula tin, aw dɛn go si dis, yu no. Bɔt dis basically na wetin Sylvia du tide as i tek di European Union observation mission lead observer na kɔt. Ɛn semwe so tek di dɛpyuti na kɔt. Ɛn semwe so tek ɔda pleya dɛn within the European Union observation mission team na kɔt. So dis kwɛstyɔn naw na, wetin yu tink bɔt ɔl ɔf dɛn wan de? Dis na jɔs preamble. A jɔs kam fɔ kam lele mutela, fɔ kam chiche pule, fɔ jɔs kam tɔk sɔmtin nɔmɔ ɛn go kwik wan. Ɛn a jɔs gɛt few more minutes, a gɛt mɔ 19 mɔ minit. So a nɔ go go witawt wi nɔ gɛt una fɔ mek una yon pɔynt. Bɔt bifo ɛva a de kam to una fɔ gi wi wetin yu tink bɔt dis patikyula kɔt akshɔn we Sylvia Olayinka Blyden dɔn tek agens di European Union, pliz, yu we nɔ sɔbskrayb yet, tek dis mɛsej, wi de kam bak jɔs naw. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔs i go kɔst if a sɔbskrayb to wi ya chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin wi yad YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se sɔbskrayb. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di sɔbskripshɔn bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit dɔŋ aro. Prɛs dis smɔl dɔŋ aro, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu ɔl, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd ɔl. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn, yu go ebul fɔ gɛt notifikeshɔn ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notifikeshɔn. Ɛn dat vɛri mɔch impɔtant bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam ɔnlayn. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di kɔnvaseshɔn as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. Ɛn pliz, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i sɔbskrayb to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube ɛn on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 bay Ɔktoba dis ia. Wi lɔv una ɔl ɛn tɛnki fɔ we yu dɔn sɔbskrayb. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali. Oke, so it's about time fɔ lɛ wi gɛt di jus frɔm wetin ɛn wetin dɔn de go ɔn so fa. So, frɔm wetin a de si naw, wi dɔn gɛt wetin ɛn wetin Sylvia dɔn se, wetin i dɔn put in ples fɔ dis patikyula, yu no, kɔt kes ɛn way i kɛr dɛn go na kɔt ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So naw wi go rili, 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 rili want fɔ yɛri wetin yu tink. Naw, na ova to yu fɔ lɛ yu kam naw ɛn tɛl wi wetin yu tink bɔt dis ol ishu wit Sylvia and the European Union, the observer mission. Di layn opin naw. Wi de mek am kwik kwik wan fɔ lɛ wi jɔs go ɛn yɛri wetin, yu no, wi tink bifo ɛva wi kam bak ɛn kam go ova fɔ anɔda sho on dis patikyula dayalɔg, as wi go go ɛn gɛt details, or in other words, a latest development with regards to dayalɔg we de go ɔn, we stat tide ɛn de go ɔn egen tumara ɛn ɔl te nɛks tumara. So yu we de wach rayt naw, if yu gɛt intrɛst ɛn want fɔ ad yu vɔys to di program, di layn opin fɔ lɛ wi jɔs rɔb wi mɔt kwik kwik wan insay dis patikyula tɔpik. Lɛ wi go ɔn di layn kwik wan ɛn si wetin wi gɛt. Wɛlkɔm to di sho, sa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, a de kɔl frɔm di United States. A nem Mohammed Kano. Oke, go ahead, sa. Yu gɛt di platfɔm. Oke, Papa, lɛ Gɔd ɛp wi. Amen, amen. Yu no, sɔm ɔf di prea dɛn we wi pipul dɛn de du, dɛn fil se nɔmɔ na kalokalo, bɔt nɔto kalokalo. Prea na sɔntin we de distɔb pɔsin. Ɛn prea na sɔntin we de mek pɔsin mad, lɛ i du sɔntin abnɔmal. Wɛl, wi prea, a tink se i dɔn bigin ansa smɔl smɔl. Sylvia Olayinka Blyden, a, Papa Gɔd, sɔmbɔdi no, pikin nɔ de it wit in rayt an. I de kɛr go yanda, i kɛr go yanda. Sylvia Olayinka Blyden, na yu de chalenj di European Union, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. We dɛn jɔs mek an ɛgzampul, jɔs an ɛgzampul. Ɛn di ɛgzampul we dɛn mek, i kɔrɛspɔnd dayrɛktli to am. I nɔ gɛt fɔ slayd am, wi si, ɛvribɔdi si. Na ɛgzampul da uman de mek. If da uman de mek ɛgzampul, wɛl, na naw Samura de kam gɛt di pawa. Dis na Sylvia Olayinka Blyden, if dɛn chɛk am purely, i nɔ lɛk Maada Bio. If i lɛk Maada Bio, bay dɛn tɛm ya, i fɔ dɔn kip kwayɛt. 15 mɔ sɛkɔns. Wɛl, a nɔ gɛt fɔ go no say egen. Na dat di nɔmɔ a gɛt fɔ se. Thank you very much. Thank you. All right, the line still open. Kɔl kwik, lɛ wi mek am kwik kwik wan, 1 minit 30 sɛkɔns. Naw yu go gɛt fɔ lɛ yu actually, yu no, ad yu vɔys insay di program on dis patikyula ishu. Mɛmba se if yu nɔ mek yu pɔynt naw, yu nɔ go gɛt di chans fɔ tɔk bɔt dis ishu egen, bikɔs by then wi go dɔn actually fɔgɛt bɔt dis program. So di layn opin naw fɔ yu ɛn ad yu vɔys insay di program. Go egen ɛn tek anɔda kɔl. Wɛlkɔm to di sho, kɔla. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A nem So, a de kɔl frɔm Dubai. All right, go ahead. Yu gɛt di platfɔm. 1 minit 30 sɛkɔns. Oke. Nɔ, a jɔs kɔl fɔ tɛl una tɛnki fɔ dis platfɔm bikɔs una de rili ɔpdet wi bɔt wetin de go ɔn na da kɔntri de, bikɔs mek wi yuzuali wach dis platfɔm ya, bikɔs lɛk di tɛm we una kin yuzuali du una program dɛn kin bi let na bɔt lɛk mɔnin tɛm we man grap. Di fɔs tin na mɔnin na dat. Na de man de go fɔ sidɔm lisin wetin pas fɔ di de, fɔ lɛ man ɔndastand aw di kɔntri de go, bikɔs i nɔ rili izi. So a rili apreshiet una platfɔm. May Allah blɛs una. Amen. Allah gi una mɔ ɛnaji. Amen. Kɔntinyu du gud wok. Amen. Thank you very much, brother. Dat nɔmɔ mi kɔl fɔ. All right, thank you. All right, so ishu de na di grɔn rayt naw. Wetin yu tink? Di kɔt kes we Sylvia dɔn put agens, yu no, di European Union, di ɔbsavas dɛn, yu no. So wetin yu tink? Yu no, na di tin dis we wi besikali de tɔk bɔt rayt naw. Yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Hello, caller. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Good evening. I dey call from Sierra Leone. All right, go ahead. Yu gɛt di platfɔm. Firstly, I want to tell my people tɛnki di wok dat una de du, una de mek wi de aware fɔ wetin de apin. Ɛn most ɔf wi nɔ fit gɛt di we fɔ go insay dɛn dialog dat tek ples. Bɔt dis woman, di we dɛn du tin so, dɛn mɛzhɔ am. Bɔt dis ol tin na a total mɛs ɔp, Sylvia dɔn mɛs ɔp. Bikɔs na wan ɔf di prominent pipul dɛn we de kawnt na di kɔntri, if i bi lɛk tide, i bi so, dɛn ɔl bin de si insay di kampen. Dɛn bin de tay to di First Lady. Ɛn i pashion sɔmbɔdi naw to di First Lady, i bin de kɔl am sista. Dɛn kam, dɛn mɛzhɔ am, ɛn i bin hit ɔn wi di APC pipul dɛn, especially di big guns dɛn we bin de de. So de lɛk se if dɛn pul dɛn kayn list de ɔ dɛn kayn stetmɛnt de, wi nɔ go dawt. So a want fɔ tɛl una ɔl bɛst, tɛnki. Okay, thank you very much. You're welcome. Yeah. All right, the line still open for you if yu want fɔ ad yu vɔys insay di program. Sylvia dɔn actually kɛr European Union na kɔt. Wetin na di men pɔpɔs? I se bikɔs dɛn mek rɛfrɛns to in nem insay di European Union ripɔt, ɛn as far as in kɔnsan, dɛn want fɔ dɛnt in karakta bikɔs dɛn sɔpoz fɔ prez in ɛn di First Lady dɛn rileshɔnship. Instɛd, dɛn tray fɔ ridyus di rileshɔnship. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔn. Yeah. Mi a Constantin, a de kɔl frɔm Wehad. Okay, go ahead, please. Una tɛnki, tɛnki, sɛnkpɛ pia fɔ di gud wok. Dis na di pipul dɛn us prea na in Gɔd dɔn bigin ansa so. Na di prea dɛn, di inosɛnt blɔd dɛn we dɔn, si, blɔd dɛn, if yu dɔn pul a prɛsidɛnt we bi wetin, we se di man nɔ gɛt pɔsin we de advays am, na di advaysa i wan bi so, chif advaysa, na in i wan bi so naw. So lɛ di man kam, a tink i jɔs de gi pawa to pipul dɛn. Lɛ i jɔs kam gi am pawa nɔmɔ naw. So a nɔ dawt. Sylvia Bryan, a nɔ dawt ova at ɔl, nɔt. Una thank you very much for the very, Gɔd go fɛt am fɔ una. Na di disgres wan dɔn kam so. In disgres wan na in dɔn kam so naw, totally. All right. Thank you very much. Thank you very much. Na mi kɔntribyushɔn. Thank you. All right. If available, wi gɛt fayv mɔ kɔl if available. Okay, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Sengwe Pierre, how are you? Thank God, thank you. Aw yusɛf? Thank God, o, aw yusɛf? No problem. So tɛl mi, wetin de go ɔn? Wetin yu wan se? Wɛl, wetin mi de tray fɔ se, ɛvribɔdi no se Sylvia na wan ɔf di pɔsin we de ɔndamayn di pati, as a de tɛl yu, bikɔs ɔlman si am, ivin yu si di ɔdio dɛn we dɛn pul agens di pati, dɛn de tray fɔ dɛnt in pati. So na uman dan de rili, rili disappointed in Sierra Leone as a woman, really, bikɔs yu nɔ go de se yu na APC, at the same time yu gɛt frɛnship na SLPP ɛn di First Lady, dɛn i de tray se in na APC. It means na yuz dɛn i de yuz am fɔ dɛnt di APC, dan as in de kɔl insɛf APC. Dɛn ɛni program we i kam, i de go de patisipet insay SLPP program ɔ ɛni intanashɔnal patnas dɛn we dɛn kam, i de go de, de tɔk in na APC. I nɔ de tɔk in favour of APC. So wi rili disappointed naw. Yeah. Okay. Thank you very much. Yeah, so dat na mi yon tin. Thanks. All right, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Komba Sophie Mama Kwe, a de kam frɔm Richmond, Virginia. All right. Mi brɔda dɛn, a tɛl una thank you very much. O, una de actually tray fɔ gi wi updates as to aw tin dɛn de go ɔn na da kɔntri de we na Salone. Sylvia Blyden, a si se frɔm di mɔnin, na pɔsin we jɔs wan mek nem na social media. Yu no, a tink se i fɔ dɔn lan sɛns. Bikɔs wi ɔl no frɔm da tɛm de we i se dɛn go arɛst am bikɔs i gɛt Ernest Bai Koroma in pikchɔ na in os, ɛn ɔl dɛn tin dɛn de we apin arawnd am. Frɔm da tɛm de we i kɔmɔt naw, she's just all over the place. I nɔ de mek ɛnitin we de mek sɛns. Tide i de ya, tide i de ova yanda. Di ɔda de, wetin i pul? O, in ɛn Maada Bio dɛn nɔ de tɔk. Na in ɛn Fatima Bio de tɔk. Fatima Bio na in sista. So, yu no, lɛk i static. I jɔs de jomp jomp ɔl ova di ples. I nɔ de bring ɛnitin we de bring cohesion fɔ kɔntri, fɔ pis fɔ kam na da kɔntri de. I ɔlwez de tray fɔ jɔs mek miks ɔp tin dɛn, fɔ lɛ kɔnfyushɔn constantly de kɔntinyu na da kɔntri de. A tink se na da we de in de tray fɔ mek in yon nem ɔ tray fɔ fɛn wetin fɔ fɛn. Ɔl wetin Ernest dɔn du fɔ am, fɔ lɛ i tray fɔ wetin, na dɛn mek am minista, a nɔ no. Bɔt mi, na mi yon tek da wan de. Again, lɛk a se, lɛ Gɔd blɛs una, una de tray fɔ gi wi update ɛn to ɛvritin we de apin. Thank you very much. Thank you. God bless you. Ɔrayt, so wi gɛt jɔs 6 mɔ minit fɔ go. In fact, 5 minit fɔ go. So wi kin jɔs tek lɛk tri mɔ kɔl if possible, if yu available. Wi gɛt 5 mɔ minit fɔ go. Tri mɔ kɔl if available. If not, dɛn wi kin stil go ɛn kam bak at exactly 9 p.m. Salone time. Again, we na lɛk 1 hour from now, approximately. So lɛ wi go on di layn ɛn tek dis kɔl. Welcome to the show, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello. Yɛs, caller, wɛlkɔm. Yu de layv na di platfɔm. Yɛ, a de kɔl frɔm wi yad. Oke. Mi brɔda, a jɔs want fɔ mek una fɔ bɔt da uman de, na distrakshɔn. Oke. Dis uman, ɛnitɛm we ɛnitin de kam ɔp, i mɔs du sɔntin fɔ distrakt pipul dɛn. So na distrakshɔn, yɛ? Ɔrayt. Oke, thank you very much. Ɔrayt, wi gɛt 3 mɔ minit fɔ go. 3 mɔ minit fɔ go. 3 mɔ minit fɔ go. So yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Ɛn dis na di las opportunity we yu gɛt fɔ tɔk bɔt dis patikyula ishu, bikɔs wi might, except if wi gɛt ɔda divɛlɔpmɛnt. Bɔt fɔ dis wan tide, wi nɔ go tɔk bɔt am egen bikɔs wi gɛt ɔda tin dɛn fɔ diskɔs. Dis na di las tɛm wi go tɔk bɔt dis wan. Yɛ, if possible. So yu gɛt few more seconds or few more minutes, lɛk 2 mɔ minit, ɛn maybe wi tek tu mɔ kɔl if available. Tu mɔ kɔl. If nɔt, a de go naw. Lɛ a go pripia egen fɔ kam bak to yu in di nɛks 1 awa. Yɛ. Sylvia Blyden dɔn su, ɔ dɔn fayl lawsuit, dɔn su di European Union observers dɛn na kɔt. So wetin yu tink bɔt dat? I se dɛn mek rɛfrɛns to in nem insay di ripɔt. So as far as i kɔnsan, dɛn want fɔ damej in karakta. So i nɔ rɛdi fɔ tek da wan de at ɔl. Ɛn dɛn fɔ dɔn res dɛn ɔp, in ɛn First Lady, instead dɛn want fɔ ridyus dɛn to wan kayn lɛvɛl. So wetin yu tink? Ɔrayt, a tink wi dɔn de kam to di ɛnd. A de kam bak. Ɛn Alpha ɛn Saiku John Barry, Alpha Kamara dɔn rɛdi fɔ jɔyn wi in di nɛks 1 awa fɔ lɛ wi tɔk bɔt dis dayalɔg we dɔn bigin tide, ɛn dɛn wi go gɛt an update ɔf wetin dɔn apin so fa, oke? Wɛl, until then, wi go gɛt fɔ mit egen in di nɛks 1 awa. A want fɔ thank you very much. Se wi lɔv una ɔl so mɔch. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl wi yad. Nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia. Nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb if yu nɔ dɔn du so yet. Thank you very much to ɔl di wan dɛn we dɔn sɔbskrayb. Wi apreshiet una so, so mɔch. Oke? Jɔyn egen leta in di nɛks 1 awa. Duya, una nɔ fɔgɛt fɔ shia di program. Invayt ɔda pipul dɛn fɔ mek wi gɛt di 100,000 K. Faynali, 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 i dɔn bi bikɔs di tɛm, luk am na wi dɔstɛp. If yu si wi nɔ tayt ɔp wi bɛlt naw fɔ gɛt da patikyula nɔmba de, wɛl, di nɛks wan we wi de si nɛks wan, i dɔn dɔn. So naw di tɛm dɔn rich. So pliz kɔntinyu fɔ shia di program ɛn kɔl ɔda pɔsin fɔ invayt am na dis famili os we go mek wi gɛt dis awɔd na YouTube. A no se yu ɔlwez want fɔ sɔpɔt wi bay we aw yu go sɔbskrayb to wi chanɛl. Bɔt yu de tink se ɔmɔch i go kɔst if a sɔbskrayb to wi chanɛl? Wɛl, i nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. Na jɔs we fɔ lɛ yu sɔpɔt wi. Ɛn ɔda pipul dɛn kin rili want fɔ sɔpɔt wi, bɔt dɛn nɔ kin no wetin fɔ du fɔ mek dɛn ebul fɔ sɔbskrayb. Wɛl, nɔmali, we yu opin Wi Yard YouTube chanɛl ɛn bigin fɔ wach wi layv program, na so i de sho na di skrin, wit bɔku bɔku kɔmɛnt dɛn as na layv chat kin de ɔn. If yu want fɔ sɔbskrayb, dat fɔ yu we nɔ bin dɔn sɔbskrayb yet, wach na di rayt an kɔna. Yu de si wan X ɔ tayms sayn. Prɛs da X sayn de. I de tek yu go bak na di nɔmal YouTube pej. Dɛn yu de si dɔŋ usay wi put di taytul ɔf di program na yu rayt an. Dɛn rayt wan wɔd de we dɛn se sɔbskrayb wit wayt rawnd di sɔbskrayb wɔd. Ɔl wetin yu nid fɔ du, jɔs prɛs dis wayt wan usay dɛn se subscribe. Yu de si dɔŋ na dis say ya, subscription added. Naw, usay di subscription bɔtin bin de, i dɔn gi yu bɛl wit down arrow. Prɛs dis smɔl down arrow, ɛn dɛn i de sho yu dis kayn ɔf list. Wan, i de gi yu all, personalize, none, ɛn unsubscribe. Wetin yu nid fɔ du na fɔ kam ɛn prɛs dis wan wit di wɔd all. Wans yu prɛs am, yu de si wetin i se, you will receive all notification. Dat min se ɛnitɛm we wi kam online, yu go ebul fɔ gɛt notification ɔf wi program dɛn. Wɛda na layv program, wɛda na post wi post, wɛda na ɛnitin we wi du, yu de ebul fɔ gɛt notification. And that's very much important bikɔs i go mek yu nɔ lɛf biɛn ɛnitɛm we wi kam online. Egen, yu want fɔ ritɔn egen usay yu de ɛnjɔy di conversation as di program de go ɔn? Wach dɔŋ na dis say, yu de si usay dɛn se add comment. Prɛs da say de, ɛn dɛn stret ɔf, yu dɔn go bak. Kɔntinyu fɔ ɛnjɔy di program. And please, kɔl ɔda pɔsin, tɛl am se lɛ i subscribe to dis wi chanɛl. Dis na Wi Yard on YouTube and on Facebook, usay wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000 by October this year.